En un rincón escondido del bosque encantado, se encontraba un grupo de muñequitos muy especiales, los Superamigos. Había llegado la noche más mágica del año, donde las estrellas brillaban con más fuerza y el cielo se iluminaba con destellos de colores. Entre ellos estaba Estrellín, un muñequito con un traje azul y capa dorada, que siempre soñó con tocar una estrella. Esa noche, sus amigos lo acompañaban en una misión muy especial: alcanzar la estrella fugaz que había caído en el bosque. Junto a él estaban Looney, con su cabello de arcoíris y ojos resplandecientes, y Zappy, el muñequito más rápido, que corría tan veloz como el viento. También les acompañaba Bombi, un muñequito redondo y alegre, que siempre sabía cómo iluminar el camino con su sonrisa. Mientras caminaban por el sendero brillante, encontraron la estrella atrapada entre las ramas de un árbol gigante. Estrellín extendió su mano, pero necesitaba un poco de ayuda. Zappy trepó rápidamente, Looney hizo un arcoíris para sostenerlo, y Bombi animaba con su risa contagiosa. Con esfuerzo y trabajo en equipo, lograron liberar la estrella. En ese momento, la estrella comenzó a brillar con más fuerza, y agradecida, les concedió un deseo a cada uno. Estrellín pidió poder volar. Looney deseó que siempre hubiera arcoíris en el cielo. Zappy quiso ser aún más rápido. Y Bombi pidió que la risa nunca desapareciera del bosque. De repente, Estrellín comenzó a elevarse. Looney vio que el cielo se llenaba de arcoíris. Zappy corría dejando un rastro de luz, y Bombi reía con un eco que hacía vibrar los árboles. La estrella se despidió, prometiéndoles regresar el próximo año. Los Superamigos comprendieron que la verdadera magia estaba en su amistad y en la fuerza que tenían cuando trabajaban juntos. Desde ese día, cada noche mágica, el bosque se llena de risas, arcoíris y estrellas fugaces, y los Superamigos continúan cuidando de su hogar, recordando siempre que los sueños se alcanzan cuando no se rinden. Y así, la noche mágica de los Superamigos se convirtió en una leyenda que los niños del pueblo contaban una y otra vez antes de dormir, soñando con unirse algún día a la gran aventura bajo las estrellas.